Salom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hatani Tuhatta, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame, siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhatta nagabi jamita di partangiangata nalaos epistel di Minggu Estomihi di tanggal 15 Februari 2026. Ima hatani Tuhatta natar surat di buku 2 Samuel bidu 22 ayat 44 rodi ayat 50 sada. Hujaha madihita tapai hutihu madibagasan rohat tabe sonoma didok hatani Tuhatta. Akup ni nunga dipalua huau sian parbadaan ni bangsokku. Nunga dipabakito au gabe ihutan yaka bangso parbegu. Gari bangso na sohutada manguluyau. Gari halak na puli marga mangalesem-lesem mau guru dokudo diului nasida. Merus do aka anak ni napuli marga jala aka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Mangulu do Jahoba jala tamado papuji-pujion partano batu aki jala tibuldo debata ne hatuauku. Debatado silehon aka partubulun tuau dohot papatuhon aka bangso tuau. Ibana si palua au si anak kamusuku. Horo tongon patibu lau maralohon aka alokku. Nunga dipalua hoau sia jolma si bahen gogo. Di baheni pujokku mahwali Jahoba di tonga-tongan yaka bangso parbegu jala edehonokku ma goarmu. Ibana si patibul aka hatuau ni rajana jala ibana ma bahen asini roha tu jolma naung miniahanai. Tu si Daud, tu si David. Dohot tu pinoparnai rodi saliling lilingna. Ima hatani Tuhatta. Di hamak kadongan saha porseaon sasitong na turpuk jamitaon manang epistelon ima bahagian ni ede puji-pujian ni si David. Nyanyian syukur Daud. Alani laho mangatusi turpuk jamitaon tangbui holan nawalu ayati jahota. Maksudna sian ayat 44 sahatu 50 sada. Iko jahota do mamuka sian ayat sada rodi ayat 50 sadai. Ala sada hasadau doi rupani songon natado digijang nakiningan ima ede puji-pujian nisi dapiti. Alani adong mamanang napiga hal taida disi na mangojar rohani si David mamuji-muji debata. Na parjolo dipuji ibana debata, ala dipalua debata, ala dipalua Jahoba ibana sia tangan ni musuna, dohot sian tangan ni si Saul. Takas doi didok di ayat sadai. Ala dipalua Jahoba ibana sia tangan ni musuna, dohot sia tangan ni si Saul. Jadi heado tabereng tahe lali manang elang manukik maibana sian gijang buti mangukor hirana mangukor ibana tu aik manang tu lauti mabuet deke disi. Jadi holan dipatik ibana songoni dapok nama mungkin dekei digapik ma di cengkraman nai dipak nai dibuat matu gijang. Aledang daudu petu gijang rupane lalina habangi elangi madik ma dekei mulak muse tuaiki. Nah melubui kurang lebih songoni marupane tagobarhon waing si David manang si Dauti di tangan ni musuna di tangan ni si Saul. Banga sasitong na nga di cengkraman nai nga dapok be alai melua maibana rupane dangna dirina paluahon alai debata na paluahon ibana. Hurang lubi songonima tagobar horupani pengalaman ni si Dapiton maradopon musunai. Saya songon deke na melua sian cengkraman ni
lali nahabangi maibana. Imana parjolo napadua kon memuji-muji si David ala ditangihon debata suarana, ditangihon debata anggu-hanggupna, ditangihon debata hoi-hoina, ditangihon debata pangiduanna. Tuhan mendengar seruannya. Om mamuse napaduahon nama ngojar rohani si David memuji-muji debata gabe bersyukur ibana rupane. Ala ditangihon Jehovah ibana. Molo didok ditangihon akamang dohot tamuinang lapatanna diaturehon ibana, dipedulikan ibana, diparrohahon ibana. Peduli tu iba, simpati tu iba, diparrohahon iba. Jadi molo didok disod ditangihon dadaholan sekedar dibege suarana, alai diparrohahon, diaturehon, dipedulikan, simpatik rupane mamereng si David. Hamu kamang dohot tamuinang taboto do ahanahu maci na manguluon, ternyata dada ala naswadong hepeng. Jadi arong do halak rupane dang mar hepeng alai dak pola itorijo nahu macit ate. Hitape boido dang mar hepeng. Olodo dang adok kepek tarupane alai dak pola pitor haci rohata, haci dunia nasu mar hepeng alai dang pala itor gabe naing mate hita benon ni. Dada ala nasomangan manang dang minum, haci do nasomangan, haci do nasu minum. Alai dang apalai dope nahu macit. Dada ala naswadong arta gawe hacit hilalaur rupane. Dada ala naso margeleng satabi. Ay gudang do siak kitaon dak pola adong rupane tubuna dang adok pinoparna. Alai dak pola gawe sudat ibana bahagia. Nakswadong artana gawe dak pola sudat ibana rupane bahagia. Dada molotuaka naposo dada ala naswadong jodohna ngaso malibana rupane menjomblo dan lain sebagainya. Dada ala naswadong parkarejuanna. Jadi gudang dojolma nakswadong akai dak pola moro kebahagianna. Atau ngaharu nahu macit ima molodanga dong be nama nangi honiba. Molodanga dong be nama ngature honiba. Molo danga dong bejolma na peduli tu hita. Odo na jut mabain stroke, stres, gawe sahatuna mate rupane sada-sada halak. Sai makatai ibana danga dong nama nangihon. Sai manggorai ibana danga dong nama pardulihon. Dicuekin, cuek sude bangsue. Jadi boido or rupani gabe semacam power syndrome manang olodo tikiarok tutu jabatan nai tikiarong ulauna sude manangihon ibana. Alai begitu pensiun ibana dang mangula bedisi dang ditangihob bebana. Gabe hacik ma dihilala rupani. Sai tapangido rupani asa diparrohahok kita hape dang olobe maparrohahon. Asa jolo ditangihok kita rupane. Alai matua swadong nama parrohahon. Dianggap sesongon belek-belek. Padok disi ninna rohani nadi barupane. Alani macai sonang do roha molo adong dope nama nangihon iba. Las do roha molo adong dope nama parrohahon iba. Pengalaman ni sidapiton membuktikan tu hita pabua natangi dope debata diaka suara ni najuju tu ibana di anggu-hanggukna di suarana nasai maju jauh baik. Jadi akamang dohot tamuinang dak perlu bihura bolo didok dada alani hepeng sinamot arta dohot akana asingi nasuada di hita mabain haci rohata alai uji hamu majo molo danga dong be nama nangi hok kamu danga dong be nama ngature hok kamu idu nahu maci alani patu do si David dison marulupulup rohana tu Jehovah ala ditangihon ibana aise manian ibana alai ditangihon Jehovah ibana
Alani akamang dohot tamuinang molo hacita ko jo ma Jehovah, jo ma Tuhanmu. Unang naasing ate di jo ate. Ayolo do jol maon ngahacit tabu petok songani rupani inong na among na do di jo. Hacit nai inu, hacok nai among in. Apalagi molo tabu nai among in. Amang tabu nai inna rupani. Jadi unak salama jo ate. Molo hacit dihilalaho unang jo. Maksudna Tuhanmu maju, unak tulangmu. Tuhanmu maju. Manang nasongo dia pakilalamu, manang na dia nuaing di aiho. Tuhani maju. Ai tangido tuhatai di sude jo jota. Na patuluhon ala dipabakit ibana gabe ihutan. Molo di hata Indonesia didok kepala. Dia diangkat menjadi kepala. Ihutan ya kabangso parbebu. Tabayak ko majunuay. Aso mamuji-muji ibana. Dipabakit debata ibana gabe ihutan niya kabangso parbegu. Dada holam manguluho bangsoy ibana. Alay doho doaka bangso parbegu. Mamuji-muji ibana ala mangulu do Jehovah. Mangulu do Jehovah. Dihilala ibana do rupane na mangulu Jehovah di bagasan nguluna. Mamuji-muji si David ala Jehovah nagabe partano batuanna. Jadi om manuaing molo tapadumu tu guarni minggui om mahadumuan nate. Jehovah gabe partano batuan gunung batu. Oding-oding ni ibana maralohon musunai Jehovah gabe partano batuan. Na paunopon ala dileho Jehovah partubulut tu ibana. Molo didok partubulun pembelaan. Jadi saya dibela Jehovah ibana. Diaka paraluan nai. Memihak Jehovah tu ibana. Dang memihak tu musunai. Jadi hita penuaing seandai na hita diperhadap potuaka perkara-perkara di ngulu tahun adong rupani na mangodigi hita, adong na membela hita, adong na perutu hita, say nama sonang di rohata. Songonima si David ditiki dia dopon ibana tu musunai tuaka na masa di nguluna, adong pembela ni ibana rupani. Napapituhon ala dipatibul Jehovah hatuauna dikaruniakan keselamatan. Jadi dakolat sekedar malu anak kiningan alai di patupa Jehovah tu ibana hatuaun. Di patibul Jehovah hatuauna dikaruniakan keselamatan. Jalana perpudi didok di bagasa turpuki ala di patupa Jehovah asini roha tuaka nameniahanna. Kasih setia kepada yang diurapi. Imatu si David doho tuaka pino parna rodi saliling ni lilingna muserupane didok. Di patupa asini roha ni Jehovah tuaka nameniahanna. Hamua kadongan sahapor seaun pinomat nawalui manuaing nawalu halima na mangojar rohani si David memuji-muji Jehovah. Alai sada siya nawalui didok nakid disiru pane gawe Jehovah partano batuan di ibana. Hamua kadongan sahapor seaun mungkin buido sarupa pengalamata songon pengalaman ni si Davidon. Buido nawalu hal i na mangojar rohata memuji Jehovah di perdalan ningulu taun. Ia soi buido lobi siya ni. Alani akamang doho tamuinang sada pesan na naing dohonon na marhite turpukon asa sai berfokus tu Tuhani mahita di sude parngoluota tapangasahom ma ibana jala tapang guruhom ma ibana di sude aka namasa di ngolutai molo dia dupiho musum manang na musu dia pe rupane adong akana marsugo ni roha adong na marhaci ni roha tuho pangasahom ma Jehovah baim ma ibana gabe partano batuamu
asa di hamona koko paraloan di ngolumon. Margugu mahita, mardongaton jawoba. Amen, martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan, di hatam na kubigi hami, paurat tomay di bagasan rohanami. Asa di parbuho katami, parbuhe na dinggan parbuhe na togi. Di bagasan Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen.